Halo, jumpa lagi bersama saya Jihan Edmund. Di video kali ini kita akan belajar membuat aplikasi rajut karakter Yoda Alien. Saya menggunakan benang polyester dan hook nomor 2. Nah, bagaimana cara membuatnya? Mari kita belajar bersama-sama. Pertama-tama kita buat dulu magic ring, lalu kita buat satu rantai. Kita isi magic ring ini dengan 6 SC, 2 3 4 5 6. Kita tarik benangnya, kita satukan, lalu slip stitch. Satu rantai. Kita akan melakukan single crochet di bagian belakang, hanya di bagian belakang. 2 single crochet dalam satu lubang. 1 2. Lanjutkan merajut hingga ujung. Kemudian kita slip stitch. Satu rantai. Kita akan melakukan single crochet pada bagian depan atau FLO. Tiap lubang diisi dengan 1 SC di bagian depan. Lanjutkan merajut hingga ujung. Kemudian kita slip stitch. Satu rantai. Kita isi tiap-tiap lubang dengan V. 2 single crochet dalam satu lubang. V, jumlahnya 24 single crochet. Lanjutkan merajut hingga ujung. Kemudian slip stitch. Satu rantai. Kita isi lubang pertama ini dengan 1 SC, lalu lubang kedua diisi dengan V. Diulang, 1 SC dan 1 V. Satu SC dan 1 V. Kemudian slip stitch. Rantai 1. Kita isi masing-masing lubang dengan 1 SC. Jumlahnya ada 36 SC. Lanjutkan merajut hingga ujung. Kemudian kita slip stitch.
kita gabungkan, lalu potong benangnya. Nah, seperti ini. Kemudian kita akan membuat sayap. Kita buat 3 rantai, lalu di lubang rantai yang pertama kita isi dengan 2 DC. 1, 2, 1 rantai, kita putar, kita isi masing-masing lubang dengan 1 SC. 1, 2, 1 rantai, kita putar, isi lubang pertama dengan V. Lalu 1 SC, 1 rantai, putar, isi lubang pertama dengan V, lalu di 2 lubang berikutnya kita isi masing-masing 1 SC. Rantai 1, putar, isi lubang pertama dengan V, lalu 3 lubang berikutnya kita isi masing-masing dengan 1 SC. 3, 1 rantai, putar, isi lubang pertama dengan V, lalu 4 lubang berikutnya kita isi masing-masing dengan 1 SC. Satu rantai, putar, lubang pertama kita isi dengan V, lalu 5 lubang berikutnya kita isi masing-masing dengan 1 SC. Satu rantai, putar, isi lubang pertama dengan V, lalu 6 lubang berikutnya kita isi masing-masing dengan 1 SC. Rantai 1, putar, kita isi lubang pertama dengan V, lalu 7 lubang berikutnya kita isi masing-masing dengan 1 SC. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Satu rantai, putar, kita isi lubang pertama dengan V, lalu 8 lubang berikutnya kita isi masing-masing dengan 1 SC. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rantai 1, putar, kita isi masing-masing lubang dengan 1 SC.
1 rantai, putar. Kita buat 6 SC di 6 lubang. 3, 4, 5, 6. Lalu kita buat 2 HDC. 1, 2. Kita buat 2 DC di 2 lubang yang terakhir. 1, 2. Lalu 2 rantai, putar. Kita isi 4 lubang yang pertama dengan HDC. 4 HDC. 1, 2, 3, 4. Lalu kita buat 6 SC. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian kita akan buat SC keliling. Tiap-tiap lubang kita isi dengan SC. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lalu di ujung sini kita isi dengan 1 SC, 1 DC, 1 rantai, dan 1 SC. Lalu kembali kita isi tiap-tiap lubang dengan 1 SC. Di lubang terakhir kita isi dengan 1 SC dan 1 HDC. Kemudian slip stitch. Kita potong benangnya. Kita buat 2 buah sebagai telinganya, lalu kita lipat seperti ini. Kita jahitkan ke bagian kepala. Nah, hasilnya seperti ini. Kemudian kita akan buat pelindung matanya. Kita buat 8 rantai. Kita slip stitch di lubang kedua dari hook. Lalu kita buat lagi 7 rantai. Kita slip stitch di lubang rantai yang pertama.
Kita potong benangnya agak panjang untuk menjahit. Sekarang kita akan membuat untuk bola matanya. Kita buat dulu 2 rantai, lalu di lubang yang pertama kita isi dengan 5 SC. 1, 2, 3, 4, 5. Lalu kita slip stitch di lubang yang pertama, slip stitch, potong benangnya agak panjang, kita jahitkan di kepala, lalu kita jahitkan juga bagian pelindung matanya. Seperti ini. Dijahitkan sambil dirapi-rapihkan. Sekarang kita akan membuat bagian jubahnya. Kita buat dulu 30 rantai. Lalu kita tambah 2 rantai. Kita akan membuat double crochet. Kita isi di lubang yang ketiga dari hook. Kita buat 30 DC. Kita akan membuat 2 baris. Kita isi tiap-tiap lubang dengan 1 DC. Di lubang yang terakhir kita buat 3 DC dalam 1 lubang. Kemudian kita potong benang. Lalu kita jahitkan ke bagian kepalanya. Jahit berkeliling. Nah, seperti ini hasilnya. Di sini saya juga memberikan aksen untuk bagian matanya dengan benang warna putih dan juga kancing di bagian telinganya untuk mengaitkan masker. Nah, bagaimana, mudah bukan? Nantikan video saya selanjutnya. Jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe. Wassalamualaikum.